Khathi ini lokuqoqoda saqoqoda ndoda. Abantu silokhu bahleli phandle ngale balinde imali. Bakhona ngale bongama sebuthene. Sebebuthene abantu sebalinde imali. So mina ngithe ngcono ngigijime ngizokuchecka. Ifoni yami ndoda nhle ngacija. Indaba. Ah ndoda lapha kule problem le. I-problem bani? Ah ndoda. Abantu sebehleli ndoda ngale. Kungangcono sikhulume sihamba sisiya siyakhuluma sesikhona ngale. Eish. Uyazi lapha ngibe le problem lapho size bengihlala la ndoda. Yini? Ubalekele imali. Ah ndoda. Imali yakho. Yonke istokfela ndoda. Anti izolo ngihambe ngadraw imali yonke le. Estokfela ngeyakho. Estokfela yonke Mandevana. Hayi. Madoda lonke zangixolela labo mama akuna nto engayenza ndoda. Uyazi khona into okuthiwa ziyaxola mahlalela ukuthi uthiwa hayi nguthethisile izolo ngiyakuxolela. Imali uyidlile. Angiyidlanga ngitshela ukuthi Yona leyo uma ingasekho phela vele bona ya bakubhilive but ukuthi kwenguzama ukuthi khathesi ngimento ngizame iplan ukuthi ngikhulumisane labo njani abantu manje umbona wabatshela ezikuyele wena ukuthi umahlalela kakho. Kumbe Hayi, angazi bakubonile phela nti thina sithe sithusha laphana bekubona ungena khathesi lapha. Bakubonile phela sithi nangani mahlalela ukuthi siyethemba ukuthi vele imali yana nkulu ngizwile ukuthi ufonile vele lokuzeni umama Mbijana wathi imali yana kuthiwa kusasa abantu bahle. Na bakhona vele Imali yana Mandevana ngihambe ngathatha imali kuhle ngabe iyalayo la. Umuntu kade vele ule plan zakhe. Ah mahlalela manje. Uthi ngathanga lala khona flat mphapha mama 9. Mangithi ibhrugu lami uhle wasisethi ibhrugu wathatha. Yabona ke manje Thatha ukuhamba imali lidobha ukuhamba lidobha abantu laba elokuzeni. Manje uzayikhuluma uyithini? Angikwazi phela Mandevana lapha somele Hayi mahlalela lapha sokumele ukuthi uzame ezinye indlela ezithize ngoba abantu baganeni wabo phandle ngale bafuna imali zabo. Bafuna imali kumbe zabo. senzoba ufone. Uthini uyabatshela uthini? Uyabatshela ukuthi umahlalela ngimtholanga. Kumbe wena nje uzithi bambonile. Thina sithe sithusha lapha sichapha isifula lapha ntu umama uhle wakubona umama Mbijana uhle wakubona wathi nangani mahlalela. Emzini wakhe. Wathi nangani uyangena lapha emzini wakho uhle Hayi ukhona khona. bengibhodabhoda ngaphi lokhu zenijweni. Manje siyayise uyayikhuluma uyithini mahlalela leyo. Lapha Mandevana ungcono ngithi kumbe ngitshontshele kumbe ngithi ofetsha fetsha kumbe ngithini. Angikwazi ukuthi ngibeke ngithi ngcono Mandevana uzamele ungifakazele. Manje Hayi wezwana mana mahlalela. mina ngiyakunikeza i-40. Wathi nginikeza i-40 user Mandevana ngathola imali yakho esitokfela ngiyakwazi ibe kuyimali bekungama 150 150. Wena ngizakunikeza i-40. So unganika i-40 lenye bese ibuya njani? Zwana Mandevana lapha ngizama ukuthi sisort out abantu laba. Labana Abantu bachitheke into engifuna ukuyiplana lapha Mandevana. Wena sambe le plan yokuthi mina ngishaywe ngabantu. Kuphela abantu bangithathela Ngale. imali. Abantu bangijayile lokhu zini. Ikhubu bangithathela imali yonke esitokfela. Uhambe lami uyemela ngixolise abantu. Ukumela ngakumela phela wena wantu abantu uzanika i-40 ileyana enye ebalance yakho Sizalungisa phela kwade ukuthi sizalungisa. Ikwade ukukhalela. Sebefona. Yibo labo abafonayo mahlalela. Anti ukuthi sebezofona. Hayi ifoni ungayibambi. Ifoni ungayibambi. Ngoba nje yabona i-challenge ekhona abantu. Thatha ifoni yakho la ngisuke ngayilayita lami ngakho. Sebefuna khangela na. Nguye umambijana naso. Nguye no. Mama. Hayi zwana Mandevana. So lapho into esingayenza la. Mina yethi ngenze so. Awuthi ngithathe ibhara. Asithathe ibhara Mandevana. Mina vele ngifike ngale ngumuntu ongahambiyo. Ya, uma sifika ngale lokhuzeni kubo ngale. Ye umvuqe ngebhara. Ukuthi i-situation le bayizwisise. Ngoba engikwazi vele umambijana suzayizwisise nansi ngiyakutshela nansi. And njengoba niyabona kuzafona futhi khathesi. So yiplan engayenza Mandevana. Alright, Wena ngcono uyakunika i-40. Alright mahlalela. Wena Ndoda lapha asithathe lapha ibhara. sengisenzela khona lokho nje ukuthi ngikukhavele ngoba baza kudla ukuphila umama laba. Hayi. Baza kudla ukuphila ngiyakutshela.